Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ali ndi alongo ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi la Mulungu la chaka cha thupi ndi magazi oyera a Khristu, Corpus Christi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis 14 ndime ya 18 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Dickson Seba kuchokera ku Nzama Parish mu Diocese ya Dedza. Po nyimbo ya Salimo ndi Salimo 110. Mawu achiwiri kuchokera mkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto, 1 Korinto mutu 11 kuyambira ndime ya 23 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Noah Mastara kuchokera ku Mokris Rayton Parish mu Diocese ya Pretoria mdziko la South Africa. Mthenga wabwino monga momwe adalembera Luka. Mthenga woyera wa Luka mutu 9 kuyambira ndime ya 11b kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja kuchokera ku Our Lady of Fatima Chipoka Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Ndipo Melkizedeki mfumu ya ku Semu, wansembe wa Mulungu wapambana zonse, adabwera kwa Abrahamu atatenga buledi ndi vinyo. Adadalitsa Abrahamuyo, adati, Mulungu wapambana zonse, mlengi wakumwamba ndi dziko lapansi, akudalitse iwe Abrahamu. Atamandike Mulungu wapambana zonse, amene adakupatsa mphamvu zogonjetsera adani ako onse. Pamenepo Abrahamu adapereka kwa Melkizedeki chigawo cha 10 cha zinthu zonse zimene adalanda. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Akorinto. Inetu zimene ndidalandira kwa Ambuye ndi zimene nanenso ndidazipereka kwa inu, zakuti usiku umene adaperekedwa uja, Ambuye Yesu adatenga mkate, ndipo atathokoza Mulungu adawunyemanyema nati, ili ndi thupi langa limene likuperekedwa chifukwa cha inu. Muzichita zimenezi kuti muzindikumbukira. Momwemonso atatha kudya, Ambuye Yesu adatenga chikho nati, chikhochi ndi pangano chatsopano, chotsimikizika ndi magazi anga. Nthawi zonse mukamamwa chikho chimenechi muzindikumbukira. Pakuti nthawi zonse mukamadya mkate umenewu ndi kumwa chikho chimenechi mumalalika imfa ya Ambuye mpaka adzabwerenso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina Yesu anali kulankhula ndi khamu la anthu za ufumu wa Mulungu, ndipo adachiritsa odwala. Dzuwa lili pafupi kulowa, ophunzira 12 aja adadzauza Yesu kuti, bwanji anthuwa azinyamuka tsopano
apite ku midzi ndi miraga ili pafupi kuti akapeze malo ogona ndiponso chakudya, chifukwa kuno nkuthengo. Koma Yesu adawawuza kuti, inuyo apatseni chakudya. Iwo adati, tili ndi buledi nsanu ndi nsomba ziwiri zokha. Kaya kapena tipite tikawagulira anthu osewa chakudya? Ndiye kuti amuna okha adalipo ngati 5,000. Tsono Yesu adawuza ophunzira ake kuti awuzeni anthuwa akhale pasi m'magulu, gulu lililonse anthu ngati 50. Ophunzira aja adawakhalitsadi anthu onse aja pasi. Pambuyo pake Yesu adatenga buledi nsanu uja ndi nsomba ziwiri zija nayang'ana kumwamba nkuthokoza Mulungu. Kenaka atanyemanyema bulediyo adazipereka kwa ophunzira ake kuti agawire anthuwo. Anthu onse aja adadya nakhuta. Ndipo ophunzira aja adatola zotsala nkudzaza madengu 12. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale yanga okondeka, lerotu ndi tsiku la chimwemwe, ndi tsiku lalikulu limene tikuchita chaka cha thupi ndi magazi oyera a Khristu. Ndi chaka chachikulu tikuyenera kukondwera. Mawu amene atitsogolere lero ndi akuti Ukaristiya ndi sakramenti la chikondi ndi umodzi. Ukaristiya omwe umene tilandira paguwapa ndiye sakramenti la chikondi ndi umodzi. Monga momwe tikudziwa kuti tili mu nyengo ya pachaka, tikumbutsane kunena kuti mu nyengo imeneyi tili ndi zikondwerero zazikulu zinayi zimene zimachedwa mafisi, zomwe zimatitsimikizira chipulumutso chomwe Yesu Khristu adatipatsa. Mafista amenewa kapena kuti zikondwerero zimenezi zinayizi ndi monga Utatu Woyera, chaka chimene tachita la Mulungu lapitali. Ndiye pali chimene tikuchita lero, chaka cha thupi ndi magazi oyera a Khristu. Ndipo la Mulungu linalo tichitanso chaka cha mtima woyera wa Yesu Khristu. Ndipo kenaka kumapetopeto kwa chaka cha mpingo tidzachita chaka ichi cha Yesu Khristu mfumu. Choncho lero tikuchita chimodzi mwa zaka zinayi zimene timakondwerera zikuluzikulu mu nyengo imene ya pachaka, ndiye chaka cha thupi ndi magazi oyera a Khristu. Chaka chimenechi ifeyo timachidziwa kuti chachikuku, ndipo munchilankhulo cha Chilatini chimatchedwa kuti Corpus Christi, ndipo munchizungu timachitcha kuti the feast of the body and blood of Jesus Christ. Ndipo inanso muchitumbuka amachitcha kuti chaka cha thupi na ndopa za Yesu Khristu. Chaka chimenechi timayenera kuchikondwerera kapena kuti timayenera kuchikondwerera lachinayi lapitali, koma pa zifukwa zina chaka chimenechi mwayi umaperekedwa kuti tithe kuchikondwerera la Mulungu lotsatiralo. Choncho la Mulungu lake ndi lero limene tikukondwerera chakachi. Ndi pa chaka cha thupi ndi magazi oyera a Yesu Khristu ndi chani chimene tikukondwerera? Kaniza kuti tikukondwerera kuti Ukaristiya ndiye thupi lenileni ndiso magazi enieni a Yesu Khristu. Kuti pamene buledi ndi vinyo zisandulizidwa paguwa, ndiye kuti sitikuonanso buledi ayi kapena vinyo ayi, koma thupi lake lenileni la Yesu Khristu ndi magazi ake enieni a Yesu Khristu. Choncho zazikulu misteri zimene tikukondwerera pa tsiku la lero ndi zimenezi. Tingati chaka chimenechi chitha kuyankhako ena mwa mafunso amene amatisautsa, amene timafunsa, mafunso amene akatolika ngakhalenso ena oti sakatolika amafunsa. Ena amati nchifukwa chani timangolandira thupi lokha osamwako magazi? Ansembero amangomwa okha.
ife sitilandira nawo. Chifukwa chani? Inu ansembe mango mwanokha bwanji? Chifukwa chake sichinaso kuti muntupimo mapezeka magazi. Thupi la Yesu Khristu muli magazi amene ndiye pamene tilandira thupi la Yesu Khristu, ndiye kuti munthupi la Yesu Khristu mukupezekanso magazi amene. Funso lina limene likuyankhidwanso lero, nchifukwa cha ansembe amalandira ukaristiya waukulu. Ati ansembe amalandira ukaristiya waukulu, ati kumaona ngati kuti mwina ena poti alandira ukaristiya wang'ono ndiye kuti Yesu amene alandira iwo ndi wang'ono. Hayi, mu ukaristiya kaya amene kuoneka waukulu kaya waung'ono, Yesu Khristu alipo, thupi ndi magazi omwe. Funso linanso, ena amati nchifukwa chani nthawi zina timalandira ukaristiya wodula? Umaona ngati ati mwina chifukwa choti alandira ukaristiya wodula mwina angolandira dzanja lokha kapena mwendo wokha kapena mutu wokha, sanalandire Yesu Khristu anthunthu. Ayi, ngakhale mu ukaristiya wodula Yesu Khristu, thupi ndi magazi a Yesu Khristu ali momo. Enanso amafunsa mafunso kuti kodi akatolika ngati mumadya Yesu Khristu ndiye kuti tu mumadya anthu? Amatero anthu. Sichoncho ayi. Yesu Khristu yemwe ndi amene adanena kuti amene adya thupi langa namwa magazi yanga adzakhala mwa ine ndiponso inenso ndidzakhala mwa iye. Yesu Khristu mwini ndi amene adanena zimenezi. Ndiye lero posinkhasinkha za mawu amene tamvawa, monga ndinanena kale kuti titsogozedwe ndi mawu amenewa kuti ukaristiya ndi sakramenti la chikondi ndi umodzi. Mawu watu akutanthauza kuti ukaristiya tikaulandira ukuyenera kuti uzitithandiza kukhala ndi chikondi komanso kukhazikitsa umodzi pakati pathu. Zimenezi zimene titi tizione kapena kuti zimene taziona m'mawu amene tawerenga. M'mawu oyamba tikukumana ndi Melikizedeki wansembe uja wamkulu amene akupereka buledi ndi vinyo kwa onse omva njala. Mmodzi mwa anthu amene adawagawirako buledi ndi vinyo atatopa atathedwa ndi njala ndi Abrahamu amene atafika ku Salemu adali ndi njala, adali otopa. Choncho Melikizedeki atazindikira kutopa kwake ndi njala yake adamgawirako buledi ndi vinyo. Melikizedeki adamuthandiza Abrahamu ndi buledi ndi vinyo, ndipo pamapeto pake adamudalitsa. Melikizedeki uyutu ndiye yemwe uja amene akhristu timamutenga kuti amayimirira Yesu Khristu ndinso ansembe anchipangano chatsopano omwe amapereka buledi ndi vinyo paguwa apa. Kodi pali kulumikizana kwanji pakati pa Melikizedeki ndi ukaristiya chaka chimene tikuchita lerochi? Tamva kuti Melikizedeki adagawa buledi ndi vinyo kwa anjala. Ifenso tupaja sitingakondwerere nsembe ya ukaristiya bwino ngati sititsogoza kugawana zinthu zathu ndi anthu ovutika. Kulumikizana koyamba nkumeneku. Ndipo kwachiwiri tamva kuti amene adadya buledi ndi kumwa vinyo anali anthu akunja ku Salemu komanso Ayuda ana Abrahamu. Pajatu ifenso timakhulupirira kuti pamodzi nkusiyana kwathu pamene tilandira ukaristiya timachedwa abale amodzi, timachedwa anthu amodzi. Choncho kulumikizana kwake nkuwiri kumeneku. Ndiye taonako kuti zimene akuchita Melikizedeki lero zikulumikizana ndi chaka chimene tikuchita lero, chaka cha ukaristiya, chaka cha thupi ndi magazi oyera Yesu Khristu. M'mawu achiwiri tamva Paulo oyera akulangiza Khristu aku Akorinto za umodzi potsatira mmene iwo amayendetsera zinthu zawo. Akhristu watu atadazolowera kumadya kaye chakudya chawo limodzi asanachite nsembe ya ukaristiya. Zomwe ankakhulupirira nzakuti kutenga nawo mbali bwino pa nsembe ya ukaristiya amayenera kuti poyamba ayambe agawana kaye zakudya zawo za tsiku ndi tsiku. Ngakhale izi zidali choncho, ngakhale amakhulupirira choncho, pakati pawo padali vuto limodzi. N'chifukwa chake akuwalangiza lero Paulo
vuto lake ndi liti limene amawalangizira. Akuti posankhana iwo aja kuti azigawana chakudya chija, ati amagawana m'magulu, olemera amakhala pakona paokha, osaukaso amakhala pakona paokha. Choncho nchifukwa chake Paulo oyera lero akuwalangiza, chifukwa pogawana m'magulu zinthu sizimayenda bwino. Akuwalangiza chani Paulo? Akuwadziwitsa zakuyipa kwa khalidwe lawolo. Ndiye kuti iyeyo akuwalangiza izi powadziwitsa momwe ukaristiya udapangidwira. Akuti chani? Akutitu usiku umene Yesu adaluka perekedwa, iye adatenga mkate, adawupereka kwa ophunzira ake nati, kwa yani ili ndi thupi langa lomwe likuperekedwa chifukwa cha inu. Akudzipereka yekha. Adachitanso chimodzimodzi, adatenga chikho ati, kwa yani, awa ndi magazi anga amene akutsiridwa chifukwa cha inu. Sikutsimikiza kudzipereka kwa Yesu Khristu. Ndiyetu Paulo oyera amafuna kuti tikondwerere za umodzi wathu, za sakramenti limeneli la umodzi, makamaka pamene tikulimbikitsanso umodzi. Nchifukwa ike akuwalangiza kuti sankakondwerere za sakramenti la umodzi limeneli pomagawana m'magulu, pomasalana. Akuti sizingatheke ayi. Paulo oyera akuwalangiza chifukwa cha chimenechi. Choncho na Yesu akutsimikiza kutsindika za umodzi ndi za chikondi chimene chikuyenera kukhalapo pamene talandira ukaristiya, komanso pamene tikukonzekera kuti tilandire ukaristiya, sakramenti loyerayera limene tikulichitira chaka lero. Mu Uthenga Wabwino, Yesu Khristu akufuna kuphunzitsa ophunzira ake ndi ife tomwe ubwino wosonkhetsa zochepa zimene tili nazo pofuna kuthandiza ena. Akuti chani Ambuye athu Yesu Khristu? Akuti titenge tinsomba ndi buledi tam'makomo mwathumo ndipo tiwapatse anzathuwo. Titenge tinsomba ndi buledi tam'makomo mwathu ndipo tiwapatse anzathuwo. Kudzera m'mawu amene Yesu Khristu akuwauza ophunzira ake lero kuti chakudya apereke ndiwo, palibenso wina ayi. Akuwauza ophunzira ake. Ambuye Yesu akuwauza ophunzira ake chifukwa iwo adali ndi mtima osafuna kuthandiza. Tamva zimene iwo amakamuwuza Yesu Khristu. Poonetsa mtima osafuna kuthandiza akuti chani? Akuti bwanji anthuwa azinyamuka tsopano kuwathamangitsa apite ku midzi ndi ku milaga ili pafupi, akapeze malo ogona kumeneko ndi chakudya, kuwathamangitsa. Mtima osafuna kuthandiza, akuwapirikitsa. Koma Yesu Khristu lero akuwauza kuti chakudya mupereke ndinu. Potero akutiwuzanso ife tisathamangitse anthu ali munowa, tisathamangitse anthu ali pakati pathu pano, amene azungulira midzi yathu, anthu anjala. Tisathamangitse. Mwina nthawi zinatu timawathamangitsa posafuna kuwathandiza, kuwauza kuti pitani kwa andale akakuthandizani. Timawathamangitsa kuti antukula pakhomo alipo akakuthandizani. Ena timawuza mudikira adimaki ikuthandizani ndi chakudya. Ena kulikadi komo, kuwathamangitsa pitani, kuwachotsa pakhomo pathu, kuwadziwitsa kuli nifi. Ena timawuza zimenezi. Koma Ambuye athu Yesu Khristu akuti apatseni chakudya ndinu. Tinsomba timene tili nato m'makomo mwathu taapatse ndifeyo. Buledi amene tili naye m'makomo mwathu taapatse ndifeyo. Kodi zimene tikuphunzira lero pa mawu amene tamvawa ndi chani? Tikuphunzira kuti ukaristiya ndi sakramenti lofunika mu mpingo wathu wa Katolika. Kuti our church is based on the Eucharist. Mpingo wathu ukukula chifukwa cha sakramenti limeneli la ukaristiya. Ndipo anthu a Khristu tsiku ndi tsiku amabwera ku tchalichi chifukwa cha ukaristiya. Nthawi zina mudzaone anthu olo ansembe atakhala kuti akusamutsidwa m'maparishi mwathu, koma anthu salephera kubwerabe kudzalandira ukaristiya. Salephera chifukwa ukaristiya umakhalabe mtchalichimo ndipo udzakhalabe nthawi zonse. Udalipo, ulipo, ndipo udzakhalapo. Nchifukwa kuti ukaristiya ndi umene ukuwakokera anthu ku tchalichi. Chifukwa kuti
ndi sakramenti lofunikira mu mpingo mwathu, ndi zimene tikuphunzirapo poyamba. Kachiwiri tikuphunziranso kugawana ndi anzathu timabuledi ndi tinsomba tam'makomo mwathu. Tisalole kuti aliyense apezeka tinsomba ayi, tibuledi ayi. Tisalole kuti aliyense apezeka chakudya. Melikizedeki adathetsa njala ya Abrahamu. Amene adali ndi njala Abrahamu sadathetsa yekha njala imene yayi, koma ndi Melikizedeki amene adamugwira pa mkono, amene adamugwira dzanja namudzutsa pomupatsa buledi ndi vinyo uja. Nunso ndine tathandize tadzutsa anzathu amene ali ndi njala, tiphunzire kugawana zinthu zathu. Ndipo pomaliza tikuphunzira kuti Ukaristiya utithandize kukhala amtima umodzi. Ukaristiya utithandize kukhala anthu achikondi. Pakati pathu pasakhale kusalana, koma aliyense timutenge ngati wamgulu lathu. Tikatero ndiye kuti umodzi uja udzaoneka, chikondi chenicheni chija chidzaoneka. Pajatu ili ndiye sakramenti la chikondi ndi umodzi. Tipemphere kuti chikondi chomwechi chimene chimapezeka mu Ukaristiya, Ambuye athu Yesu Khristu atininkheko ife kuti tikhale amtima umodzi pomagawana zinthu zathu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.